Jadi mau lihat tema di tuhata, mau lihat tema nang dihita sa luhuna. Di sonung asahat bahita, tupogun ni alaman ataran na bidangon, pangataran ni anak parmeman ni boruon. Dihita na sa suto paparando puta, si Raja Toga Purba, todang margana, purba dohita sa luhuna. Di siala ni, naing mabuat tuan ni ulaud dohita, di bagasat sa darion asirohan ni Tuhan, dilas ni rohata, naung tau durhon. Anak ta doho parumeta tu bagas joron itu hata lau majalo pasu-pasu pardongas saribeoni marhitei dohita di sono yang marna tapak namar dongat tubuh lau mabuat tuan iulaon asa dapo atongat dihita songon hata ni nama tua asa martatam mabaringin marurat majabi-jabi asa firma tod dibadingin tupahon ni amata oputa mula jadi ope dia mau mang padde nami Ya, memang kami. Pinongjong kami ni soponan ni hasuhuton lahu mabuat tuan di ulaon. Adorang sohu pangiru hami godang nami. Takas do huboto hami. Yanggo na adong na di portibion marmula don na tinopan ni amata nomor tua de bata. Adorang sohu mulai hami godang nami. Asa partulo majo amang alu kamu tua mata nomor tua de bata. Mauliate mamang padde nami nung adi alulo damang betu amata na martua de bata. Laos alu mamang tu sahala ni opung nami si Raja Toga Purba no poperhami alu ma amang. Mauliate ma amang padde nami nung adi alu damang betu sahala ni opung nami si Raja Toga Purbai. Laos alu mamang tua mata raja inata soripada naliat nalolo alu ma amang. Maulia tema dihamu pada nami. Asa siajur mula-mula siajur mula topa. Permulaan di huta perserahan di jolma. Neng mulan nami ma godang nami. Asa baik damang ma godang mula-mula. Mauliate mamang nung adi beda mang be godang mula-mulai asa siajur mula-mula siajur mula jadi neng sopon nami matong amata nomor tua de bata nama jadi saluna asa bae mamang godang sobai. Mauliate ma dihamu amang pande nami dioleh hamudo pangiruan nami nuaing pe naing mangaliat mahami asa liat gabe liat horas di anak doho parumain nami asa bait damang ma godang liati. Tambah hijau.
Pahitsa. Pahitsa bang, pahitsa, pahitsa. Pahitsa, pahitsa. Pahitsa, Toluhali, Toluhali. Pahitsa, pahitsa na. Tapahitsa. Pason, pason. Hei.
Maulia tema amang pada nami nunga bede bek kamu kodang liati. Langsung onima dihita nasaha suhuton asima rohani Tuhan macakom matong badan dohoton dita anggiat di paso-paso hita tujuluan narion. Noeng pe amang pada nami. Ya, biar makan. Nunga be hubuat tami tuan niulon nami. Noeng pe neng pasipulon nami ma songon tuan niulon di pak manugot narion. Asa tinahoy tio binay tungo panguhatan. Bay mamang gondang si tio-tio laos padomo ma tuhasahatan. Mau lihat ma dia pada nami.